Муркаш, Канаш тата Патӑрьел районӗсем. Асӑннӑ тӑрӑхсене ҫӳп-ҫапа пуҫтарса уйӑракан комплекссем хута каймалла. Кун пирки Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑк министерстви тата «Экосфера» ЧЭП пӗрлешӳ концесси килӗшӗвне алӑ пусрӗҫ. Виҫӗ комплекса ҫӗклени республикӑри пӗтӗм каяша сортлама май парать. Ку ӗҫе Чӑваш Енре 2030-мӗш ҫулта мар, 2026-мӗшӗнчех вӗҫлӗҫ. Уйӑрнӑ ҫӳп-ҫапа предприятисем ҫӗнӗ продукци кӑларма усӑ курӗҫ. Унӑн хакӗ йӳнӗрех пулӗ, ҫапах та пахалӑхӗ нимрен те уйрӑлмӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене палӑртнӑ, ҫитес ҫулта комплекссене ҫӗклеме пуҫламалла. Кашни объектӑн хӑватлӑхӗ 30 пин тоннӑпа танлашать. Вӗсем сахалтан та 25 ҫул ӗҫлемелле. Ҫак объектсене туса пӗтерсен эпир вӗсене 24-мӗш ҫулта туса пӗтеретпӗр. Эпир 100% мусора ӗнтӗ пӗтӗмӗшле сортировать тума пултарӑпӑр. Ҫав вӑхӑтрах килес ҫул эпир пирӗн ППК-РИОпа килӗшӳ пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта экотехнопаркра икӗ объект пулӗҫ ку ӗнтӗ компост енӗпе ӗҫлекен завод, унсӑр пуҫне РДФ топливо тӑвакан завод. Компост енӗпе ӗҫлекен завод вӑл ӗнтӗ апат-ҫимӗҫе тирпейлесе ӑна техникӑллӑ грунт тума пултарать. Ҫак техникӑллӑ грунт ӗнтӗ пирӗн хуласенче, ялсенче тӗрлӗ енлӗ ландшафт ӗҫӗсене те усӑ курма май парӗ. Патшалӑх стандартне те, экологи ыйтӑвӗсене те вӑл тивӗҫтерет. РДФ топливо тӑвакан заводсем хулара та ҫӗкленеҫҫӗ. Пурӑнакансене вӗсем сиен кӳмеҫҫӗ. Концесси килӗшӗвӗсене алӑ пусни федераци хыснинчен субсиди илме май парать. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласан Чӑваш Республики ҫӳп-ҫапсен ҫуррине тирпейлеме пуҫлать. 2030-мӗш ҫул тӗлне вара регионти пур каяша та.